Saq ndeq tuah gaweq sembahyang, kamera. Aoq kan. Dah. Demi Allah, menit tesembahyang, Bapak. Andin subuh 10 menit, zohor 10 menit, asar bedoe lile, ndeq bedoe malu. Side amal ibadah pelungguh tiang. Saq ketelu, wa qillatul haya. Dengan saq ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu. Mbe dengan ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu? Sangkok pelungguh. Onyaq-onyaq, sangkok, batal sembahyang. Terus, Bapak, adeq ndeq penggitan lampak nae. Dorong. Allahu Akbar. Angkane semua. Beng rezeki siq Allah Taala. Mung kadun main selot. Lamun muah kawah main selot, jaq Bapak empelot. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'du. Sadeweq titiang hormati Bapak Kepala Desa Kampas Meci beserta seluruh staf beliau. Sadeweq tiang hormati tokoh agama, tokoh masyarakat. Sadeweq tiang hormati al-mukarramun, para asatidz, para guru ngaji, niniq mamiq, inaq bapaq, sanak bije, tuaq saiq, ariq kakaq, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Silaq tiang ngiring pelungguh sami kuat-kuat entat syukur ojok Allah Taala. Mane-mane gamaq siq ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat serte salam sampun ambai telupaq tipaq junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan gamaq eraq leq jelo kiamat, pelungguh tiang ican syafaat. Amin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, alhamdulillah bedait temalik. Setahun yang lalu, tiang pernah hadir di tempat ini, di masjid lama, mangkin sudah di masjid yang baru. Alhamdulillah. Masih menget kina? Masih menget ke? Masih menget pengajian saq laeq? Lupaq. Masih girang lawan semame besiaq? Ya Allah. Engkah kaq ngaji meno. Aku masih juaq ndeq tepatiq-patiq. Mangkin jaq patiq kinaq nggih. Patiq kinaq nggih. Kembeq ni ampoq ninaq muk pejuluq bapaq, sengaq saq paling lueq ento dalem nerake adalah dengan, amun hapal jaq inaq. Onyaq-onyaq. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah bedait pelungguh tiang malik dalam rangka kita memperingati hari besar Islam, hari yang di mana istimewa, pada bulan Rajab 1447 saq mangkin niki. Alhamdulillah, pelungguh tiang dalam keadaan sehat. Sekali lagi, alhamdulillahi rabbil. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nih, alhamdulillah, saya bersama istri, Pak, datang ke sini. Pokoknya yang paling cantik di belakang itu istri tiang. Ndaraq engesan malik kecuali senine tiang. Julu uni, adeq saq gorengan telok lah. Aran lemaq aru, lemaq aru bian-bian tiang aq belombok. Mun taq cemoh laloq de Yulian. Taq dateng bale mut tegorengan telok, Bapak. Bapak Ibu yang saya muliakan. Alhamdulillah, yang hadir di tempat niki dalam rangka kita pertama silaturahim kembali. Mudah-mudahan tetap saling tunah eleq dunia dateng akhirat. Bulan Rajab, Bapak Ibu, ie bae mutantih isiq pelungguh tiang. Melet tebedait kance bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Saq paling melet kance bedait adalah bulan suci Ramadan. Laguq lemaq demen bulan puase, ndeq puase. Satu Lombok laguq. Gare-gare lalo panen jagung, gare-gare lalo merampeng, ndeq puase. Musa Ipin bangket jamaq be lalo ngater. Merentu selaq rue. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kembeq nampuk matur maraq niki, bedoe maraq rue takalang Allah Taala rue. Allahumma barik lana, berkahang gamaq kaji fi Rajaba leq bulan Rajab. Wa Sya'bana, berkahang gamaq kaji leq bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, pedait gamaq kaji kance bulan suci Ramadan. Laguq demen bedait kance bulan puase, jamaqan doang ngudut. Uiq bulan puase saq uiq, Bapak. Tiang baruq due jelo leq Mekah. Mbe lumbar ketuan ni. Sule ngudut. Angkaq mele perotan. Mumparan tiang ndeq melet badan endah. Bapak Ibu yang saya muliakan, tunas. Kembeq ni ampun maraq niki entat perayaan memperingati bulan Rajab, sengaq bulan Rajab niki adalah salah satu bulan yang istimewa. Sampai bedoe pelungguh tiang kene, "Ya Allah, berkahang kaji leq bulan Rajab." Napi araq leq bulan Rajab? Ie yaq tiur mangkin, ie yaq cobaq yaq bahas. Et ulang-ulang malik bahasan saq sampun-sampun liwat, adeq saq sere mai idap ibadah. Adeq saq sere mai idap ibadah. Bulan Rajab, Bapak Ibu, memuikan wasi pelungguh sami saq temanikang Nabi maraq saq tebace baruq siq qari niki, minal Nabi tepelampaq, tepemargiq baginda Nabi, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha lalu ke Mustawa. Medait noh siq selapuqan. Mun zaman tie-tie jadi cerita apa sing pelinggih. Laguq araq-araq yang tersembunyi, coba ie yaq boyaq siq pelungguh. Saq pertame, Nabi teperintah untuk menerima solat. Jelas, Ibu? Nabi teperintah eaq nerimaq kewajiban sembahyang. Jelas, Ibu? Saq males-males sembahyang. Saq males-males sembahyang, kah aku diriq jari umat Nabi? Ndeq semel. Nabi lumbar nojok langit, tutuq-tutuq langit lumbar Nabi. Lalu terimaq kewajiban sembahyang dari bagian pelungguh tiang, ye caren ibadah jok Allah Ta'ala. Mun taq pikir-pikir, Bapak, maraq atur tiang saleq niki daye, Masjid Daye, 1440 menit, tetebeng irup pelungguh tiang siq Allah Ta'ala, apire menit teibadah. Sembahyang mangkin ketuanang Bapak. Apire menit tesembahyang subuh? Araq sembahyang subuh leq kampasi meci 20 menit. Ndeq sadu ntane araq. Ni paling pokok saq araq laet-laet, daet-daet. Lamun ini mah daet, men-men laet, men-men paet. Pokok saq uwah. Muaq 2 menit setengah. Demen, "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah." Ya Allah, tunas rede, tamaq gabak baje jok surge. Kemodokan. Amaq encing jage pinangan. Tunas Bapak, cari diri kita. Allah wajibang pelungguh tiang sembahyang. Sembahyang niki ejari apaq sembahyang, Bapak? Ejari apaq sembahyang? Adeq saq kembe sembahyang? Al-Quran surah kedua, ayat yang ketiga, ie jari tande-tande dengan saq muttaqin, dengan saq takut, taat, patuh ojok Allah Ta'ala. Saq pertame, dengan saq beriman, lalu dia mengerjakan solat. Bede dengan kafir kance dengan Islam sembahyang. Lamun dengan Islam sembahyang, lamun ndeq sembahyang, onyaq-onyaq Bapak. Dindiq bayaq merang, ande naraq dengan paran pelungguh tiang. Kafir, memule ndeq tuah gaweq sembahyang, kah merang. Aoq kafir kuah aku, base ndeq bejawab terus. Ai suruq ndeq sembahyang. Sembahyang ke doang belum tentu ente teterimaq siq Allah Ta'ala, kaling taq ndeq sembahyang. Quran surah kedua ayat yang ketiga, ciri-ciri dengan bertakwa kepada Allah, alladzina yu'minuna bil ghaib, saq kedue, wa yuqimunas shalah. Jelas? Ah, enggak no engkah ngaji nak nggih. Bansi jaje nu bareh. Onde ma. Angkaq mutuah sembahyang jauh wah wasilah. Masih juaq ndeq mapati ke. Lemaq deme ngaji, masih menget kina, ate, masih menget pengajian, ndeq. Bapak Ibu yang saya muliakan. Dalem hal niki tiang sugul sekecet leq peristiwa Isra Mi'raj. Coba ajin sekecet, araq enem penyakit saq nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang. Wah pacu jamaah kampasi meci sembahyang. Ndaraq ndeq sembahyang, ndeq kuah gitaq ndeq sembahyang. Masjid subuh milu berjamaah, alhamdulillah, full siq karpet. Ndeq siq jamaah jaq, karpet siq nepul. Lalu sembahyang ojok masjid lainan, alhamdulillah, full siq teken. Lueqan teken siq jamaah. Bapak Ibu, sembahyang kita semua. Araq enem yaq nyedaqang pelungguh tiang, amal ibadah pelungguh tiang. Leq dalem kitab Nasaihul Ibad, saq tekarang siq Imam An-Nawawi, Imam Nawawi Al-Bantani. Sittatu asya tuhbitul a'mal. Enem perkare saq nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang. Saq yaq jari oat napi? Sembahyang. Napi jari oat, Nina? Napi jari oat? Ampure, kanggo nganjeng. Boleh tiang berdiri, Pak Pendek? Nah, ranjak base langku sekecek. Dit semel saq tetep lalo base langku, laun mum keriah kelawan. Sengaq to batu nyale ye doang unin dengan. Liwat wah tuan saq ajung senine nenuq entie. Angkaq lasing segerah ke ajung senine dengan. Ke ajung mendak anjak cerubak-rubak, kalur bae. Bapak Ibu yang saya muliakan. Enam, ye yaq nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang. Saq pertame, istighalu bi uyubil khalqi. Ye basen Imam Nawawi, saq pertame nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang adalah repot, peot, sibuk pelungguh tiang iur lantur aib dengan. Obatnya apa? Sembahyang. Saq repot iur lantur entan dengan, perbaiki solat. Repot iur kepale dese, perbaiki solat. Ni kepale dese ning keruan kejarian kepale dese. Manaq luah tecerite, jamaah kepeng nani saq ento naraq 199 jute. Mulai maq mulai terus. Mbe bilai jauq kepeng siq kepale dese tiang. Beli-beli montor mentie ruh. Dengan mun sandaq ladang yang pun beli montor. Mun ie jari repot, ngiur-iur ojok kiri, ojok kanan. Prehe. Nauzubillah min. Tunas saq pertame naq nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang, basen Imam Nawawi, istighalu bi uyubil khalqi. Napi siq taq oat? Sembahyang. Laguq ndeq kini engkah no aku tatiq mele keraos doang kepale dese tie. Sengaq laeq waktu nyalon mun semayaq 500 laguq 50 payu nebe. Nauzubillah min zalik. Perbaiki solat kita. Yang pertama, dengan saq repot peot, iur lantur kelengean batur, perbaiki dengan solat. Jelas, jamaah? Jelas? Silaq, mut girang iur lantur entan dengan. Em kembe iur lantur, iur aib dengan lainan. Aib ite doang anu lueq, Bapak. Adin araq mauq ngaji mangkin. Aib ite doang santer lueqen. Segerah taq repot, lalo iur lantur entan dengan. Ni saq mun raos tuan guru, mun raos. Tuan guru tie mangkak sendeq demen logika, ini. Begendang-gendang, muka meruen kecimol ruen. Tuan guru mun iur, nie sembahyang Zohor, ni luah. Bapak Ibu, ayo jangan membicarakan aib orang lain. Sampunang taq gaweq. Iur aib dengan lain, dendeq mbai tegaweq siq pelungguh tiang, ade saq ndeq sede amal ibadah pelungguh sami. Saq kedue, Bapak Ibu yang saya muliakan, wa qiswatul qalbi, dengan saq keras ate. Saq kedue, base Nabi leq dalem kitab Nasaihul Ibad, dengan saq keras ate. Araq masih keras ate? Mele nie doang menang, kalah semame, araq? Araq. Angkaq cemoh lalo no ina. Tetep lawan semame beciaq pade, kata. Tunas, Bapak Ibu, keras ate. Sai girang keras ate? Ite, Bapak. Ite doang mele menang jari dengan mame. Dengan nine kaye bae, makan-makan. Demen tebilin siq senine mu mulai melengoh. Alo kembeq tututan kadu. Dendeq macem-macem mun ojok dengan nine jaq Bapak. Kalah siq dengan nine. Berembe-rembe base. Kalah te Bapak. Wareh lamun toh peneng-peneng malem Jumat, mu ie tum telakuq kepeng, ngebeq wah kepeng, sungguh. Kalah doang Bapak, kalah. Keras ate. Napi siq taq sedaqan saq keras ate niki? Solat. Salat yang diperintah oleh Allah kepada baginda Nabi, lalu kepada kita. Embe entah kayak adeq saq engkah keras ate leq sembahyang. Peririq gamaq aten waktu sembahyang. Ini sembahyang, mateng lain angen. Ya Allah, anu sukah sembahyang niki, Bapak Ibu. Anu sukah. Silaq, pelungguh tiang, momen Isra Mi'raj mangkin niki, peririq gamaq ate angen pelungguh tiang. Piran mulai teleq sembahyang. Piran taoq leq ate saq girang laloq adeq saq sehat aten, dendeq girang iur lantur aib dengan, adeq tao kerisaq aten. Eling jamaah. Waktu sembahyang. Embe unin sembahyang? 13 rukun sembahyang. 13 rukun sembahyang. Tepinaq tebagi jari telu. Araq ulama bagi jari empat. Qalbiyah, qauliyah, fi'liyah, ma'nawiyah. Qalbiyah mauq sekeq ati. Sembahyang pelungguh tiang ndeq ne sah lamun ndeq muni aten. Ape unin muni ate? Aku sembahyang fardu zohor. Piran taon tepuni? Empat kancen bareng. Saq pertame kancen bareng nganjeng bagi saq sehat, saq kedue bareng takbiratul ihram, ime ngangkat kance aten muni empat harus bareng. Kerisaq aten, Bapak. Ni sembahyang pokok sawah. Lah. Lah. Sami Allah liman hamidah. Ma ruen lepang no ruen di mangken antan i'tidal. Mantap sujud. Sembahyang ape araqne menonta? Rukun sembahyang, perhatikan baik-baik. Saq pertame, rukun qalbiyah. Adeq saq ndeq maraq basen Nabi, wa qiswatul qalbi. Adeq saq engkah girang keras ate, perhatian gamaq aten waktu sembahyang. Jelas, Bapak? Jelas. Aneh. Kah girang keras ate. Suruq jogolang ojok masjid, isiq ayahanda tiang. Jamaah mulai taq ngeramik bulan eni. Ngopedan teh telu kotak. Alu rebe amaq i sedo mesaq. Ande. Uli mudahan saq ndaq araq kene meno. Kemaiq angen maq araq naq suruq amaq is kendeq araq anak kemame. Bapak Ibu yang saya muliakan, tunas kepada kita semua, perbaiki hati kita. Ndeq naraq lain oat paling mujarab adalah solat. Perbaiki hati kita di kala kita solat. Ate, Bapak. Anu sukah, Bapak. Lamun wah kena aten, Allahu Akbar, aku sembahyang fardu zohor empat rakaat turut imam karena Allah Ta'ala. Aten kena dulur derek, insya Allah ndeq taq keras ate, Bapak. Coba Bapak ndeq taq keras ate. Bukan berarti kita tidak boleh ada tempat keras. Ndeq kanggo ndeq keras. Piran malem Jumat. Araq taun keras sedoyo. Nah, Bapak Ibu, hadirin rahimakumullah. Ye saq kedue. Saq pertame baruq saq nyedaqang amal ibadah, saq pertame dengan saq repot, iur aib batur. Saq kedue dengan saq keras ate. Berembe takaq sedaq? Sedaq ngisiq peririq pererang leq sembahyang. Sembahyang. Kerisaq sembahyang pelungguh tiang. Ni takbiratul ihram, oke. Ruku, sai-sai kena entan ruku. Insya Allah, ndeqm semel eaq padaqang diriq kance dengan lain. Aku bedoe mobil, nie ndeqn bedoe. Ndeq semel malik Bapak, lamun tuah kena entan ruku. Laguq ni entan ruku, pokok saq uwah. Maruen dengan mele nai ruen. Ndeq nie entan dengan ruku. Silaq sesuai dengan kitab saq entan tajah siq para alim ulama. Rukuq aden saq rate, muet niki kiblat muet, adeq saq ndeq iur serioq ruen aib dengan lainan, ndeqn kanggo berubah muet waktu sembahyang. Wajah pelungguh tiang, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal. Muandang tesembahyang niki adalah wajah pelungguh tiang taoq saq sujud. Tu taoq saq sujud tandang sembahyang. Allahu Akbar. Tu taoq saq sujud nu doang andang. Em rukuq, tu taoq saq sujud andang. Ni rukuq laun macem andang kiri kanan. Ada yang tidak beres dalam hidup kita. Bapak Ibu yang saya muliakan, rukuq, lalu i'tidal. Anden araq pelungguh sami, wahai keluarge tiang saq araq leq Dese Kampasi Maci, Kampasi Meci. I'tidal, paling lueq dengan ndeqn wah perhatian i'tidal. Eleq Lombok dateng jaoq-jaoq. I'tidal ndeqn wah perhatian. Padahal i'tidal niki adalah rukun sembahyang. Rukun sembahyang, saq aran i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Saq aran i'tidal niki tegak. Tegak lurus. Sami'allahu liman hamidah. Aden tepeng. Lalu kita ada rukun saq tame leq dalem i'tidal niki adalah tuma'ninah. Saq aran tuma'ninah niki mentelah seberaq. Ukuran te mentelah waktu tuma'ninah i'tidal, bace Rabbana. Napi? Rabbana lakal hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih, mil'us sama wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Ane kebilun, Bapak. Laguq dengan-dengan jamangkan jelap-jelap lalo. Allah. Sami Allah. Allahu Akbar. Sah atau ndeq sembahyang? Ndeq ne sah, Bapak. Angkaq lueq dengan paran diriq luah sembahyang, setui jati ndeq luah sembahyang, Bapak. Ndeq luah perhatian i'tidal. Tunas saq aran i'tidal niki base Arab, arti lamun base Kampasi Meci jaq lurus-lurus ntang anjeng. Lurus-lurus ntang anjeng. Ni bae ade saq teparan husu. Sami'allahu liman hamidah. Allah. Ade ngurang tu selaq kenjelur. Hadirin rahimakumullah, tunas kepada kita semua, mengingatkan kepada diri tiang, dendeq gamaq saq sembarangan lalo entah sembahyang. Baruq sampun kematur Bapak, 1440 menit tetebeng irup siq Allah Taala. Apire menit tesembahyang, Bapak? Andin subuh 10 menit, zohor 10 menit, asar, magrib, isya 10 menit, 10 menit. Araq 50 menit sembahyang, Bapak. Mun napi poroq saq 1390 menit? Dakaq menu lakoq surge ojok Allah Taala. Anu lueq taun kosong. Lueq taun kosong, Bapak. Oleh karenanya, mangkin selesai Isra Mi'raj, peririq pererang ruen sembahyang pelungguh tiang. Tiang endah tiang, dendeq sekedar taoq nyampeang doang tiang, laguq sembahyang maruen belencek ruen. Nauzubillahi min. Saq kedue, dengan saq keras ati. Saq ketelu, Bapak Ibu yang saya muliakan, wa qillatul haya, dengan saq ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu. Side amal ibadah pelungguh tiang. Saq ketelu, wa qillatul haya, dengan saq ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu. Mbe dengan ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu? Dakaq dengan sembahyang, jamaq doang ndeq sembahyang. Dengan ngebang, jamaq doang nie bete ketaq. Ayo Bapak Ibu, kita malu kepada Allah. Ndeq bedoe lile, sede ibadah pelungguh tiang saq sampun. Saq sampun liwat, besedekah teloeq, kenaq entat kance batur, macem-macem, hilang semua ketika kita tidak punya rasa malu kepada Allah maupun kepada sesama manusia. Lebih-lebih para ibu-ibu, lile inaq, dendeq pegeleleh apaq-apaq mendah inaq. Ndeq bedoe malu. Eh, dakaq nyelentet apaq-apaq masih selon doh. Malu. Mbe entan kenane adeq saq iniq lile? Perhatikan dalam solat kita, Bapak. Mbe taoq keperhatian leq dalam sembahyang? Tutup aurat ketika solat. Tutup aurat kita ketika solat. Inaq, pelinggih mempat saq girang laloq penggitan. Saq pertame girang penggitan bulu, minaq. Jate pelungguh. Bulu girang laloq penggitan. Dendeq empahang. Alure bayane he, timaq sekeceq bulu. Ngerti noh Allah Taala. Nyojong-nyojong jelame. Inaq bapak. Ndeqn bau inaq. Empat saq ndeq, saq girang laloq penggitan leq dengan nine. Pertame bulu. Saq kedue mbe? Sangkok, pelungguh. Onyaq-onyaq, sangkok, batal sembahyang. Karena itu bagian dari aurat yang wajib ditutup ketika solat. Saq ketelu, saq girang penggitan napi? Betek. Betek. Sengaq anu konteq laloq telekon. Allah, penggitan betek, batal sembahyang pelungguh. Saq paling loeq penggitan lampaq. Ane munapa? Saq paling loeq penggitan lampaq malu kepada Allah. Lile ojok Neneq, saq ndeq bedoe lile, berembe jari sembahyang saq uiq-uiq. Padaq. Ni lalon umrah sembahyang ndeq. Nggih, araq dengan lalo umrah pacu, due kali, telu kali lalo umrah. Laguq sembahyang Zohor ndeq. Lamun ndeq lalo umrah, Bapak, ndeq maq tesiksa siq Allah Taala. Laguq lamun sembahyang, sekali ndeq sembahyang, tesebut leq dalam kitab Daqaiqul Akhbar, 1000 taun maq tesedut siq Allah Taala dalam nerake. Dendeq wah lalo haji. Dendeq. Dendeq lalo umrah. Perhatikan solat kita. Ampurayan, jeneng keras suare mangkin jaq, ndeq saq lembut-lembut malaq laeq. Sengaq ndeq wah ndeq nendeng, sinaq ni nangkin jaq kekeras suare, segerah ndeq endeng ke. Jelas, inaq? Perhatiang bulu, perhatiang sangkok, perhatiang betek, terakhir perhatiang lampaq. Maraq atur tiang saq baruq leq Nusa Jaya, araq dengan nine, Bapak. Wah toaq, tetegur isiq bai. "Papuq, penggitan lampaq nae ne tie." Eh, tures malik. Onyaq-onyaq papuq, lampaq nae ne penggitan malik. Aran no bekerengan. Eh, dorong kedang ojok bawaq malik. Terus papuq, adeq ndeq penggitan lampaq nae. Dorong. Allahu Akbar. Angkane semua. Lampaq naen betutup, loang tain penggitan. Angkaq beli gamaq kaos, sai 30 aja kaos. La ilaha illallah. Eh, Bapak Ibu yang saya muliakan, mu ite saq mame apaq tegirang penggitan, poset te Bapak. Iling, lamun penggitan poset jaq, batal sembahyang. Ulang sembahyang malik. Poset, ndeq bekelambi ngaku, lamun rukuq penggitan leq atas, batal sembahyang. Aku jaq semame kezul, bawaq ilen penggitan. Mau gitan sembahyang tu berugaq. Mu nyengke laluk nyapu, mu dongaq latu-latu, menido angen tan. Batal ndeq sembahyang, ndeq batal lamun bawaq ilen penggitan. Ndaraq lalu empuruk lah singa boye-boye. Eh, Bapak Ibu yang saya muliakan, dengan saq wa qillatul haya, dengan saq ndeq bedoe lile malu, ayo perbaiki diri kita dalam solat. Segerah papah taq sembahyang jaq inaq bapak, ndeq tuah perhatiang ruan pakaian. Papah taq lalo begawe jaq. Oh, kelambi saq paling dalem mut kadu. Papah te lalu menghadep paq kepeleq. Anu. Borong kepala pada. Bapak Ibu yang saya muliakan, kadang ketika kita sesama manusia, rasa malu tinggi. Laguq lile ojok Allah Taala kadang-kadang ndeq tuah perhatian. Perbaiki solat kita. Perbaiki sembahyang pelungguh tiang. Buang rasa malu itu dengan kita perbaiki solat kita. Entan saq ndeq bedoe lile, ndeq bedoe malu. Tunas pelungguh tiang, peririq pererang gamaq sembahyang. Isra Mi'raj saq temanikang baginda Nabi, taek sampai dateng mustawa Allah memerintahkan solat. Muq sai-sai wah kena entan sembahyang, tersebut di dalam Al-Quran, surah ke-29, Al-Ankabut, ayat ke-45. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal. Lamun tetu wah gawe sembahyang inaq bapaq, ndeq mungkin eaq ndeq bedoe lile malu. Ndeq mungkin eaq demen lalo iur aib dengan. Ndeq mungkin eaq keras ate, laguq wah kena entan gawe sembahyang. Jelas? Jelas ni, nak? Kaya kena ke? Dendeq paye ngeraos. Wah iye, wah tie, de Yuli salah keneng kenung. Eh, de Yuli doang muraos. Nggih, Bapak Ibu yang saya muliakan. Pira wah baruq niki? Telu. Saq keempat, wa hubbud dunya. Manik Nabi saq keempat dengan saq cinte lalo ojok dunia. Maka ketika kita solat, Bapak Ibu, perbaiki solat kita. Saq cinte lalo ojok dunia, perembun doang harte bende niki, Bapak, ndeq bani nyugulang ojok masjid, Bapak. Eh, jari apa, am? Eh, kumpulang anu kepeng tebalik. Mun lueq kepeng kejaq molah kena. Eh, ada molah kembe. Silaq pikir dalem-dalem, Bapak. Solat kita. Perbaiki solat kita. Lamun dengan saq cinte lalo leq dunie, berarti ajaqan waktun sembahyang. Napi basen waktu sembahyang? Kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa muslima wa ma kana minal musyrikin. Inna salati, terus, wa nusuki, terus, wa mahyaya, terus, lillahi rabbil. Meno em kembe tumpuk-tumpuk harte bende ndeq bani nyugulang. Eh, ndeq bani nyugulang ojok masjid. Araq saq ndeqman nyugulang ojok masjid niki? Aneh meno jamaah meno. Eh, cerita satu Lombok kenang kene. Araq ndeqman nyugulang. Inaq, bapaq, sai-sai pinaq masjid basen baginda Nabi. Karena Allah, ikhlas karena Allah, semake nyengke laloq tembokang diriq istana to dalem surge. Napi ampoq mabot laloq? Muni bedoen mah kepeng, anu lueq kepengan. Laguq ndin bani nyugulang ojok masjid. Nauzubillahi min. Boleh tumpuk harta pelungguh, tapi kepeng benan niki gunayang gamaq ojok saq solah-solah. Yakin ke tiang, laguq lamun leq gubuk gempeng niki jaq, laeq waktu dateng ndeqman solah. Setaun wah solah, lemaq lamun dateng malik, insya Allah wah selesai bekeramik. Amin, Allahumma. Tunas keluarga tiang, wahai jemaah, engkah parap lamun ojok masjid sugulang kepeng benan. Lamun taq tetu reme maraq base balen tiang. Ya, peririq pererang masjid niki kacang. Kacang. Bale doang bani pinaq bale ji karo belah sampai satak 300 juta. Mu segerah ya saya jari balen, teraq tu akhirat, jaya takut lalu pinaan. Nih, iye kenang ke niki. Mudah-mudahan araq manfaat ni, nggih. Saq pertame nih dengan saq repot, iur aib batur. Saq kedue dengan saq keras. Saq ketelu dengan saq cinte. Saq keempat dengan saq wa zulmul li nafsihi, dengan saq zalim terhadap diri sendirinya. Mbe contoh, wah taq tebeng rezeki siq Allah Taala, mung kadun main selot. Araq selot di Dompu. Araq. Aduh, Lombok kenang kemaq. Lamun wah kawah main selot, ya bapak empelot wah. Araq cerite dengan main selot, sugih. Iki lalu yan gawe. Laguq demen kenoq papak saq menang 2000. Menang 2000, kalah 2 juta. Ape nanti jogah ngirup libun dunie. Angkaq mut koloq ke masjid tot koloq. Mudahan bau sedengahan salon ni dateng ke Lombok Tengah. Zalim terhadap diri kita. Wah taq tebeng rezeki siq Allah Taala. Lamun tuah tebeng rezeki, Quran surah kedua yang saya bacakan tadi, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Pergunakan di tempat yang baik-baik. Sampunang kadun gamaq bapak sandi iye-iye silaq. Sehat-sehat gamaq entat mikir, andin, andin, andin araq leq pelungguh sami. Meno gamaq keluarge andin, andin, andin araq saq pade kance atu Lombok Tengah. Sampunang gaweq saq maraq-maraq niki. Mbe kentan berembe tigaq sedan? Perbaiki solat kita. Berembe taq keperbaiki sembahyang waktu saq adeq saq engkah tao gaweq. Perhatikan pada saat kita sujud. Waktu sujud, Bapak Ibu yang saya muliakan, sujud pelungguh tiang. Napi bace? Subhana rabbiyal Subhan. Terima kasih. Ya Allah. Iye aran ni Bapak Haji saq tame surge lemaq dia. Pak Haji saq lain anu endah ndeq nie doang. Mesaq entu surge masih ndeq naq isah. Nggih. Ndeq naq isah mun mesaq entu surge. Jangankan Pak Haji ini, Nabi Adam doang ndeq isah mesaq entu surge. Araq kace tu surge meno. Saq pertame, baruq tetame doang basen ulama ceritaan, 41 bidadari antih tu lawang surge. Aneh. Musa itu hak 41 nu, saq sekeq nu senine saq taat ojok semame, mu iye paling enges nen. Engkah ngentut, engkah nai, engkah meneq. Mangkin kepengentut-ngentut dengan nine, wah. Demen dereang tindoq, ndeq teman kapung, noh, tak ngentut. Lemaq tu surge, jaq engkah naq ngentut, alur mbe ngentut mangkin. Bapak Ibu yang saya muliakan, zalim terhadap diri pelungguh tiang. Iling jemaah dalam sembahyang, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Engkah ajum kasombong, lamun bedoe rezeki, pergunayang gamaq ojok saq solah-solah. Mule manah ke tiang, lupaq saq telpon amaq ke tiang. Wah taq jari masjid ngamaq, mun naq wah jari masjid, mu tiang kelok pinaq sekolah menengah pertama IT. Kance SMA IT leq niki Lombok. Ek tunas sumbangan mule. Laguq niat ni ni manjaki. Borong kena semen. Borong kayak tunas sumbangan. Waktu jauq stempel doang mule. Oh, koper araq itu. Jauq nah oleh malik stempel ke ponggo. Masjid ni manjari. Ini mudah-mudahan Bapak ayo perbaiki masjid kita. Mudah-mudahan tahun depan ini semua sudah selesai berkeramik. Amin. Allahumma. Laguq yakin ke tiang lamun maraq niki ruang perubahan. Leq SPC Timuq niki luar biasa. Insya Allah lemaq aru leq SPC ba tegitaq masjid dan. Toaq lalu peten dengan tie kejauh leq Lombok, mu mangkaq neaq keriah-riah, ndeq kaq ngeriah, Bapak, laguq saling peringat, ndeq kaq ngeriah. Masjid kebe tiang penyengker maraq ndeqman penyengker nampuq. Mumaq lumbar jok to bale, iniq maq 300 jute kali maq keriah tiang. Ruen masjid ke tiang, niki luar biasa. Nah, oleh karenanya, ayo pelungguh tiang yang keempat, jangan zalim terhadap diri kita sendiri. Mbe tata kerisaqan, kerisaqan waktu sembahyang. Coba waktu sujud, Bapak, waktu sujud, Inaq, kenaq-kenaq enta bacen, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi." Ya Allah, pelinggih doang paling tinggi. Ndeq araq kenen harte bende niki. Ndeq semel malik ya kadun main selot, ya Allah. Araq main selot? Ndaraq. Bareh wasangkah ngaji malik. Mudah-mudahan saq ndaraq, Pak. Ndeq araq poro lah mari. Sembahyang, perbaiki solat kita. Lamun tuah kerisaq sembahyang pelungguh tiang. Saq terakhir, saq kelime. Saq kepire, Bapak? Yang keenam, wa tulul amal. Saq keenam, pelungguh tiang. Ie sinaq sede amal ibadah pelungguh tiang adalah wa tulul amal, dengan saq tinggi laloq cite-cite nan, saq tinggi laloq cite-cite ndeq luah ukur diriq nan. Boleh bercita-cita tinggi, tetapi harus punya khazanah dari diri pribadi orang itu, harus tetao ukur diri. Berembe kentan leq dalem sembahyang, coba peririq pererang. Pelungguh, ndeq tao paseh bace Quran. Ndeq tao paseh bace saq lime. Allahu Akbar, Petihe, tahiyat, selawat, salam, manaq ndeq tao, mele bae jari imam. Ni jari imam jaq kelebet kan. Bareh kene niniq laloq tutuq qul ya ayyuhal kafirun ape? Muni ndeqman tesuruq jari imam. Silaq, Pak. Nggih. Ni naraq bae entan suruq-suruq saq lain nah. Ah, side jari imam. Mu ajumen jari imam. Mu demen tetegur, mu kebekeh kan. Bekeh nuah, mu akhir bih lalo makmum man. Burung naraq berjamaah, kah bekeh lalo. Manaq ndeq tao, dendeq tinggi lalo kemeleq, mut ndeqman paseh bace Quran, makmum bejari, Bapak. Makmum. Sengaq gembeq wajib tepaseh bace Allahu Akbar, bace Petihe, paseh bace tahiyat, bace selawat, paseh bace salam. Ie syarat pelungguh sami, ie cocok jari imam. Ni ya Allah, ya Rabbal. Sampun becerite laeq. Inaq kake nggih tiang. Inaq kake, ie simaq bacaan sembahyang. Ndeq ket simaq-simaq, wah biase. Ye jaq uni saq laeq, ie nah uni saq nane uni. Ndeq. Muk gitaq side pacu meleto ngaji nah. Laguq girang miur dengah. Mai coba dengah. Ndeq ket ayaq uni nah. Eh, inaq, sekali simaqem 100.000. Due kali simaq, 200.000. Romboq gule sekilo. Tetu tie. Lamun wah urusan kepeng, semua menjadi buyar. Pokok lamun wah kepeng uni naq sebutang, jamun terus mulai nangan terus. Onyaq-onyaq pelungguh tiang karena uang. Maraq kembali ke saq baruq. Ini demen laloq gaweq barang saq ndeq keruan-ruan dengan iming-iming uang. Niki inaq kake nggih tiang, muk suruqn. Ek simaq sembahyang. Ternyata Bapak Ibu yang saya muliakan, ndeq neman tao bace Petihe. Lueq kance inaq ndeqman tao bace Petihe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Ulang naq kake, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Angkaq kene nem-nem mau nang. Lain sekali nak kake. Eh, pe baik ulang, nah iya jaq iya baik kembe ni. Ulang, siratal ladzi, siratal ladzina an'amta alaihim. Ndeq nenem-nenem nak kake ni, pire menurut ati? Balu, balu. Allahu Akbar. Nah, Bapak Ibu, perbaiki salat kita. Dendeq tinggi laloq kemeleq pelungguh tiang. Maraq ceriten semeton tiang, en milu mule ojok niki. Iya, tinggi laloq kemeleq niki. Assalamualaikum. Wassalam. Aneh, mai ariq ni taoq ngupi. Ketumben meno ariq, aoq, katuah. Tunas doe. Aoq ariq, saling doe. Ape araq? Kerisaq baleng, katuah. Oh, bagus. Bau ntaq semaiq 6 ton, kejual gabah. Mikir ke tiang, beton nganu gabah, 6 ton. Taoq ngarun darah. Pire jual? 6 ton. 6 kali 8, 6 kali 8, 48. Oh, semaiq nariq, semaiq. Mau kebetulan liwat penendah gabah. Ajik. Hah, tiang katuah. Ni leh. Ni dengan jual gabah 6 ton. Pire? 6 ton. Nggih katuah. Niki araq persekot. Eh, dendeq beg juluq dendeq. Angkaq. Tie baret raos haji. Maksud ke tiang, adeq saq mauq gamaq persen angen ke tiang. Kan mauq bati baret. Mane-mane haji rokoq angen ke tiang. Ape jaq kene timaq? Meleng kejual gabah 6 ton. Mumbe gabah ndaraq. Meleng kedoa. Tulul amal, tinggi angan-angan, tetapi tidak punya. Begitu juga dalam salat, Bapak Ibu. Jari makmum silaq, mum ndeq tao paseh bace Quran, makmum jari. Sawah paseh bace Quran, dendeq pelit jari imam. Laguq dendeq nyerobot-robot, lamun jari imam jaq. Ni manaq ndeq tao nyerapek jari imam. Pengereq lemaq bulan puase, imam saq paling tekanggoq ni siq batur, imam saq maraq roket enu. Wah, wah paling lais nuh anu. Ite bae ite unin batur kan. Maraq entan ariq tiang saq jari imam. Ariq tiang, Ustaz Olil araq. Ariq tiang paling kodeq. Mun ie jari imam terawih. Kamu jari imam, ah, ndeq katuah. Kamu kelelah wong ngaji. Nggih katuah. Mun ie jari imam, tiang makmum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mau gitaq ruen anak mut santri tiang, ha, kodeq-kodeq ni. Aneh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur. Allahu Akbar. Mu berembe tani maq murid tiang. Yes. Allah. Si jelas. Allah. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Keren. Allah. Ie paling lais no. Lamun adeng-adeng jaq. Ah, Imam Setum tie. Ndeq kawe aku berjamaah. Tu santren ne kelai. Mu demen wah tu santren lai. Mu kebetulan imam saq masjid nu, tu santren tu giliran malik. Boteq ur imam nu. Allahu Akbar. Nauzubillah min. Tinggi keinginan kita yang bisa jadi imam, silaq jadi imam. Laguq dendeq nenoh ngoneq laloq. Dendeq adeng laloq, maraq ceriten tiang saq laeq. Bih makmum, bih tebilin, isiq makmum. Bapak Nde Yuliana, seninen tiang. Jari supir truk, Bapak Nde Yuliana. Laguq ie ampoq meleqan, sinde nuah bae, ie lupaq sembahyang aran mentoaq keniki. Usan resik ajum, man. Lalo bait Jeres ojok Lombok Timur. Oleq-oleq magrib, tedait siq magrib, mentelah. Mateq truk kan. Mun tame sembahyang, Allahu Akbar. Badeq ngejaq to Yaman tun tamat imam. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Mai idap kebasen bapaq kebecerite. Makaq-makaq bace ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin ala sirat. Piran angka nani. Mugeres dengan piran kala luato, ning ketona renah magrib imam tie uni. Ie uni tu dalem angen. Mu kelueq kancen berjamaah, mun mufaraqah bapaq tiang. Akhirnya solat sendiri basen. Mu uwah saq sembahyang mesan, mun ngantih tobok to luah masjid tenu. Eaq ngantih sai paling tahan nan. Mu saq kadi rasen milu berjamaah. Kebongolan. Ndeq bongol mentoaq kene kita. Pegawean bongol dia. Eng, mun ngantih tobok nu ton ngantih. Mu ternyate masih karing sekeq. Aneh. Assalamualaikum warahmatullah. Mana? An, mbe lain makmum saq lueq oneq nu ni imam. Wah, bih lalo, Pak Imam. Alhamdulillah, side berarti tahan. Dakaq njaq belo jari ayat. Alhamdulillah, Pak Imam. Ande kan ndeq jari merebot, oneq wah lalo endah. Ide ndeq saq ade yang lalo. Biase-biase bae entan silaq. Perbaiki solat kita. Momen Isra Mi'raj, pelungguh tiang silaq tekerisaq sembahyang. Jelas, Bapak? Entan pegawean saq lengeq, saq nyedaang amal ibadah pelungguh tiang saq enem baruq niki, silaq cobaq boyaq langan sembahyang. Sengaq kembeq, pada saat Nabi Isra dan Mi'raj, berangkat Nabi mau diperintah Isra dan Mi'raj, baginda Nabi dalam keadaan susah. Nabi susah, tebilin isiq sebiniqan, Sayyidatuna Khadijah, tebilin isiq amaq Said Abu Thalib, ie bilinen. Ojok, ie bilin ninggal. Due dengan saq paling mun sayang, ie bilin ninggal. Muq langsung teperintah Nabi malam tanggal 27 Rajab, naik ke langit menghadap kepada Allah Subhanahu. Muq silaq kebait pelajaran. Saq nyengke-nyengke laloq susah. Wahai saudara keluarga tiang saq araq leq Kampasi Meci, wabil khusus kepala desa, saq jenengan susah ruen, Pak Kades, laeq jaq keceria ruen segitaq. Demen semiliar kelueq kepengan. Mangkin ya sakat siapa ni? Ndeq sedih siq pribadi beliau, tapi sedih sama pelungguh karena banyak pembangunan yang harus terbengkalai. Tapi ingat, wahai kakanda kepala desa, ada yang membikin kita bahagia. Ayo semuanya kita bangun tengah malam menghadap kepada Allah. Toe setengah malam, Bapak, selesai masalah kita. Nunas ojok Allah Ta'ala. Laguq yakin ke tiang seluruh warga desa Kampasi Meci tengah malam rate-rate toes. Napi poroq? Mene. Mene nah inggas, mene. Tedem. Lemaq elat jaq Bapak, mane-mane gamaq. Ndeq jaq sekali semalam, mane-mane sekali seminggu. Ndeq jaq sekali seminggu, mane-mane tenunas nede ojok Allah Ta'ala. Ya Allah, nyengke lalo bedoe masalah, ya Allah. Ican gamaq kaji jalan keluarnya. Sengaq wah tejamin dalam Al-Quran, "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilah." Disunahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka di sana kita akan keluar dari masalah. Yang kedua, kita akan diberikan rezeki dari yang tidak tahu dari mana akan datang. Saq mele sugih silaq toe setengah malam, Bapak. Tiang kemelet ke sugih, Bapak. Enggak-enggak nji modal, kendeq bedoe modal, sikaq bangun MBG, Bapak. Sikaq bangun dapur MBG dengan miliaran bati, pelungguh tiang. Lamun bedoe mele bedoe bati miliaran, silaq yaq kiring toe setengah malam. Insya Allah pade kelueq kepeng tekance dengan enu, Bapak. Percaya saja. Ni laguq berembe nentang. Bayang subuh jam 6.30. Kembe jaq ampoq sembahyang subuh nani. Lah, batu mata nanu telat kok. Wi, telat ke endah. Subuh julun wi nun. Ngantok lalo ke endah tun empuk telat. Juluan anu negitaq nun. Awak tun pengiring. Ndeq luas banci. Oh, jari. Dakaq menu mele tame surge. Kemae angenan. Ndeq naraq bapaq entan taq tao tunas surge tesuruq siq Nabi, kecuali kerisaq sembahyang, bapaq. Muq dengan saq mele kerisaq sembahyang, bapaq. Quran surah ke-23, ayat yang ke-9. Walladzina hum ala shalawatihim yuhafizun. Dengan saq peririq pereran sembahyang, ulaika humul warisun. En tebeng warisan. Napi warisan en tebeng siq Allah Taala? En tetamaq ojok surge pir. Aneh. Laguq kemodok seden tame surge ni, wah. Padahal saq paling lueq en, saq paling lueq, lamun taq iur-iur bapaq, ndeq semel tame laguq surge. Kepacu Abu Nawas doang masih bedoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi." Ie kepacu ke alim, ke saleh Abu Nawas. Lamun leq kitab sebut kena Abu Nuwas. Laguq ini masih bedoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, ndeq semel kaji tame surge, ya Allah. "Wala aqwa ala naril jahimi." Laguq ndeq sanggup tame nerake. Mbe tone tekono jari. Mane-mane bapaq pokok saq ndeq tame nerake. Mane-mane tu emper-emperan tekono. Lamun kelas-kelas pelungguh tiang, lebih-lebih tiang saq lueq dose bapaq. Enggaq no enggah kaq nunas jok Allah Taala. Tu emper-emperan surge. Segerah ndaraq jendele nebukaq ngoneq-ngoneq tu nyerongkaq. Nggih, Bapak Ibu, perbaiki salat kita agar amal ibadah kita tidak sia-sia hidup di dunia ini. Terima kasih atas segala perhatian. Muq ie juluq jari ilmun pelungguh tiang. Araq enem saq yaq nyedaqang amal ibadah pelungguh tiang. Saq pertame ne dengan saq repot, iur lantur aib batur. Kerisaq Bapak Ibu, berembe taq kerisaq, kerisaq ngisi sembahyang. Adin kena-kena andang sembahyang. Saq kedue, wa qiswatul qalbi, dengan saq keras ati. Saq ketelu, dengan saq cinte lalo ojok dunie. Saq keempat, dengan saq ndeq bedoe lile malu. Saq kelime, dengan saq zalim terhadap dirinya sendiri. Yuk, Bapak Ibu, perhatikan diri kita sendiri. Berembe-rembe kebelon baok tuan guru leq to pengaji te bapaq. Laguq ndeq mele rubah diriq, ndeq niniq bapaq, ndeq niniq. Berembe-rembe kebelo baok tuan guru yaq ajah pinaq bapaq. Laguq lamun ite sendiri ndeq mele rubah diriq, jaq ndeq niniq. Laguq dakaq njaq araq selae baok Zulkarnain. Mele nte berubah, insya Allah bapaq et berubah, peririq pererang sembahyang. Mudah-mudahan entat saq peririq pererang sembahyang teredaq gamaq irup siq Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan sekali lagi ada manfaat napi saq muq sampeang niki. Mohon maaf lamun araq atur tiang saq salaq, saq merase tersinggung, nenten araq maksud tiang saq singgung pelungguh sami. Mudah-mudahan saq tetep saling tunah eleq dunie dateng akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.